Halo Sobat YouTube, bertemu lagi dengan saya Selamat Rahayu di SR Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips dan pengalaman saya tentang ini sob. Jadi saya punya sebuah laptop XP. Nah ini saya akan mengganti SSD yang sebelumnya dia menggunakan hard disk. Hard disk ini SATA ya. Jadi saya akan ganti dengan SSD SATA juga. Ini SATA 2,5 in. Karena pada tipe ini dia belum support dengan SSD yang soket M2. Nah, jadi kita akan mengganti, bukan menambahkan ya sob. Kalau yang udah support M2 biasanya kita bisa tambahkan. Kalau ini karena belum support, jadi kita akan ganti. Jadi SSD ini akan menggantikan si hard disk yang sekarang ada di dalam laptop ini. Oke, ini kita buka dulu SSD-nya. Di sini saya pakai SSD merek Vygiene. Oke, ini saya buka pakai silet, pisau silet. Nah, udah terbuka nih sob. Oke, nah ini kenapa saya buka dengan sangat hati-hati, karena dari tokonya meminta untuk jika mau klaim garansi kardusnya harus masih ada dan nggak boleh asal nyobek katanya. Jadi saya hati-hati supaya rapih, dan ketika ada apa-apa perlu kita retur, kita bisa retur dengan kondisi bungkusnya dengan baik. Oke, langsung aja sob, kita buka baut-bautnya yang di bawah laptop ini. Oke, kita lepas dulu baterainya sob. Nah, kita taruh di pinggir dulu. Kita lepas bautnya satu persatu. Nah, mungkin buat sobat yang pengen upgrade ke SSD, sobat bisa ikutin video ini sampai selesai. Karena kalau kita upgrade di toko servisan, kadang-kadang kita dikasih harga yang lumayan tinggi kalau kita bandingkan dengan harga di e-commerce kayak Shopee, Tokopedia, Bukalapak dan lain sebagainya. Itu harganya lumayan selisihnya. Jadi dengan kita memasang sendiri kita bisa lebih hemat. Nah, yang penting sobat harus lebih berhati-hati dan mempunyai keberanian untuk ngebongkar laptop sobat. Nah, untuk membantu sobat ngebongkarnya, sobat bisa lihat video tutorial ini. Nah, kita lepas ini CD-ROM-nya. Masih ada bautnya, banyak juga nih bautnya sob. Oke, ini baut yang di bawah CD-ROM tadi juga kita lepas. Kemudian ini seperti biasa pakai pick ini sob. Pakai pick gitar, atau di Tokopedia, Bukalapak juga banyak yang jual ini pick ini khusus buat ngebuka ini. Jadi buat nyungkil, kita bisa sungkil seperti ini. Nah, kayak gini sob. Jadi lebih mudah ketimbang sobat pakai kuku, itu lebih bahaya terhadap kuku sobat juga. Kalau sobek kukunya ya akan ngelukain sobat. Jadi lebih aman pakai ini sob. Untuk link SSD-nya dan pick-nya nanti akan saya sematkan di deskripsi. Sobat bisa langsung klik kalau mau beli pakai rekomendasi dari saya. Oke, ini kita sungkit pinggiran-pinggirannya seperti ini. Kita balik dulu
Bentar, agak susah nih sob. Nah seperti ini. Oke, casing bawah sudah mulai kebuka seperti ini sob. Nah ini udah kebuka, udah terlihat ya sob di mana posisi hard disk SATA-nya. Nah kita akan ganti dengan SSD SATA ini. Jadi ukuran dan posisinya sama persis. Nah posisi bautnya, posisi tempat-tempatnya sama persis tuh. Hanya bedanya yang SSD ini cukup ringan sob, ringan sekali. Nah bentuknya sama persis. Oke, kita langsung pasangkan aja kayak gini. Oke, ini dimasukkan ke sini. Oke, udah. Tinggal kita colokkan ke sini, ke soket SATA-nya, port SATA-nya. Kita selipkan di sini. Posisinya sama persis, menggantikan si hard disk tadi ya sob. Jadi nggak ada perbedaan secara ukuran, bentuk, persis sekali. Nah udah, kalau udah kita bisa langsung tutup lagi casing belakangnya. Oke, kita singkirkan dulu. Nah sebentar nih, sepertinya kurang pas, kita paskan lagi dulu. Agak ngeganjel tadi sob. Oke, kita paskan sampai benar-benar pas. Setelah dirasa udah pas, kita tutup lagi casingnya. Oke, ini agak susah, kenapa ya? Bentar, sangkutannya kurang pas. Oke, udah. Kalau udah pas semua, kita pasang lagi. Bentar, kita pasang lagi. Sebentar, tadi di bawah CD-ROM ini ada baut ya sob ya. Ini kita pasang dulu bautnya, baru nanti kita pasang si drive CD-ROM-nya. Kita pasang bautnya dulu. Oke, kita pasang. Kemudian kita pasang baut-baut yang lain. Yang banyak tadi kita pasang semuanya sob. Pastikan jangan sampai ada yang terlewat, jangan sampai ada yang kececer, supaya casing bisa melekat dengan kencang. Oke, kita baut semuanya. Oke, setelah dirasa semua udah terpasang bautnya, kita pasang lagi baterainya. Oke, langsung kita balik, kita cobain. Oke, karena hard disk atau SSD-nya baru, otomatis ini SSD masih kosong ya sob. Jadi kita perlu flash disk untuk ISO Windows-nya. Kita akan instalasi Windows-nya langsung aja, supaya laptopnya bisa langsung dipakai. Jadi kalau belum diinstal ya kosong ya, belum ada Windows-nya. Jadi kita perlu instalasi Windows.
Oke, langsung aja kita nyalain. Pastikan flash disknya udah dibuat master ini, bootable. Kalau udah. Kemudian BIOS-nya jangan lupa disetting boot priority-nya ke flash disk ya sob ya, supaya begitu dinyalain langsung masuk ke sini tampilan si Windows-nya. Oke, kita pilih Windows-nya. Di sini saya pilih Windows 10. Nah, kita pilih bahasa formatnya, langsung install sekarang. Oke, kita tunggu sebentar. Nah, udah masuk ke sini. Ini kita skip aja karena saya nggak punya lisensinya. Kalau sobat punya lisensi, silahkan dimasukkan lisensinya. Karena saya nggak ada, saya skip aja. Kemudian ini kita pilih accept, kemudian next, kita pilih custom. Nah, ini kita new dulu, new partition, apply, oke. Nah, kalau udah langsung aja kita next. Nah, udah, ini proses instalasi tinggal ditinggal. Waktunya sebenarnya agak lumayan lama, sobat bisa tinggal tidur dulu, bisa makan dulu dan lain sebagainya. Nanti kalau udah selesai, ya udah jadi. Oh ya, tadi harddisknya belum dipartisi. Kalau mau partisi juga ada di video saya yang sebelumnya. Jadi nanti di sini harddisknya hanya jadi satu, sob. Jadi sobat harus partisi supaya ada disk C, D, dan E. Ini di sini videonya saya percepat aja, sob. Nah, ini saya pakai merek Vigen. Oke, dia udah mulai restart, getting ready. Nah, kita tunggu sebentar. Dan kok lama, sob? Ini di awal aja lama, nanti setelah udah beberapa kali nyalain dia akan cepet. Oke, selesai nih. Tinggal masuk ke Windows-nya. Oke, udah masuk ke Windows ya sob. Nah, kalau udah masuk Windows, tinggal selanjutnya sobat bisa install driver-drivernya. Jika ada yang belum terdetek, nanti bisa sobat install drivernya. Sobat bisa cek di device manajernya apa aja yang belum ke detect. Kemudian bisa diinstal driver apa aja. Bisa pakai driver pack dan lain sebagainya. Oke, dan install aplikasi-aplikasi sesuai kebutuhan. Contohnya seperti Microsoft Office dan lain sebagainya. Oke, untuk video kali ini cukup sampai di sini. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, komen jika ada yang perlu ditanyakan, dan subscribe untuk update dan video-video selanjutnya. Bye-bye.